bonjour les amis, ce matin on est à Séville, on va faire un petit tour de Séville, c'est très mignon. Et il fait super beau en plus. Alors là, on passe devant la Tour de l'Or. Il s'appelle Saint-Elme. Alors là, on passe devant le palais du président d'Anne. Porque él es patrón. La grabación chilena por lo menos en la escuela del arte. Otro millón de Uruguay y va a ser la mundial. Elle est beau celui-là. La construction pour l'exposition de 1929. Alors là, on est devant l'université de droit. Ancienne manufacture de tabac. Ah, un cheval. Non, mais il y a qu'un cheval. C'est le monument de Beckes. Beckes est le poète roman. D'accord. Super bon. La même la même personne, la même...
Alors là, on est devant la cathédrale. El antiguo de Las Américas,